Hello. I'm John. Hello, I'm Andrea. Today we want to share a Bible story with you. आज हम आपके सामने एक बाइबल की कहानी पेश करेंगे। The story is very interesting. ये कहानी बहुत दिलचस्प होगी। The story name is The Beautiful World God Made. इस कहानी का नाम है खुदा का एक खूबसूरत दुनिया बनाना। A long time ago there was nothing in this world. Without the sun, moon, and stars, everything was black as night. बहुत मुद्दत गुजरी जब अभी दुनिया जमाना भी शुरू ना हुआ था। बगैर सूरज, चांद और सितारे हर चीज एक काली रात के बराबर थी। Only God existed in the world. सिर्फ खुदा ही इस दुनिया में था। A world with nothing seems, so God first made the world. दुनिया में कुछ भी ना था, तो फिर खुदा ने पहले दुनिया बनाई। God said, "Let there be light." खुदा ने कहा, रोशनी हो जा। God called the bright light day and the darkness night. खुदा ने चमकती हुई रोशनी को दिन कहा और अंधेरे को रात कहा। This was the first day. ये पहला दिन था। On the second day, he made the blue sky and the rainy clouds. दूसरे दिन खुदा ने नीला आसमान और बारिश भरे बादल बनाए। He said on the third day, तीसरे दिन कहा, "Let all the water gather in one place, and the dry land appear." कि सारा पानी एक जगह जमा हो जाए और खुशकी नजर आए। He called the water sea and the dry land earth. उसने पानी को समंदर और खुशकी को जमीन कहा। He also made grass, trees and flowers. इसके साथ उसने घास, दरख्त और फूल बनाए। On the fourth day, God made the sun, moon and stars. और चौथे दिन खुदा ने सूरज, चांद और सितारे बनाए। The sun lighted up the day and the moon and stars lighted up the night. सूरज दिन को रोशनी करे और चांद और सितारे रात को रोशनी करें। The next day, God made the fish that swim in the seas and the birds that fly in the sky. अगले दिन खुदा ने मछलियां बनाई समुद्रों में तैरने के लिए और परिंदे बनाए फिजा में उड़ने के लिए। This was the fifth day. ये पांचवा दिन था। On the sixth day, God made many animals. छठे दिन खुदा ने बहुत सारे जानवर बनाए। He also made man in his own image with the dust of the earth and breathed into the man. अगले दिन खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर जमीन की मिट्टी से बनाया और उसमें जिंदगी का दम फूंका। This first man is Adam. ये पहला इंसान आदम था। God made a wonderful world in 6 days and was glad. खुदा ने खूबसूरत दुनिया 6 दिन में बनाई थी और वो खुश था। And he saw all around and said, "It is good." और उसने इर्द गिर्द देखा और कहा, अच्छा है। And on the seventh day, he rested. और 7वें दिन उसने आराम किया।